Aide Akashvani Kihui Station, peting bam hekui sakida chu anui Zeliangme program bam di ze, henai hachi gum sap lene rang gai ze, keraibe nai ha pike kenlangbe dung, Nationalist Democratic Progressive Party au Uniform Civil Code tew kera dede nlai gai. Nagaland Governor La Ganesan rangge chu Bharat Scouts and Guide au non-political hename ziemne machi kepeu nlai ge lei rang gai. Na Kohima gade Nagaland ga District Hospital kerei kena ziemne ICU zeu lei kerei ge na nurseme hangriak dai ge kai kera tarim bam lu hachi pelane Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP rangge chu Uniform Civil Code de ICU de ICC de au hemak kechamme na India ga tribalme nzeu na kekang kega dede renia di kera ge lei rang gai. Maha raumpak kegai ge gade NDPP au hezai UCC kemzuabe kai kechu au matei matew mrak kemak ge di kera ngau gai lei. Indo-Naga political kempau kebam dega deuteu sorkari dage pesui ketew kechu dau Nagame dage tiak kelu de gade nzia di kerabe melei dede mi katei mi de mi zai paupoi zai na pahake idung de gum kuak lu kera sap ntebrie bam kerabe lei gai. Zene Raj Bhavan Kohima gade Nagaland State Bharat Scouts and Guides, NSBSG gu Chief Patron Nagaland Governor La Ganesan de ngua kelu ta tei lu. NSBSG Chief Patron kehechibe La Ganesan rangge chu BSG au hangleime de penui pumtei, penui taktei hemabe na rabe lam de peta kechime ge na renam ga heleube ga na hangdeu pelane ga hema dage tei lu kebui kebam de tew tei hemi kelu teichang lu kera ne lei gai. Pa NSBSG de kezui tew keguang me tei lu na hema ga keret kechu na charei saching kereku zai keyi de tew zang gai lau ku gai. NHAK Auditorium gade nzene EGOV Foundation Project ge ICU zeu lei kerei na nurseme hangriak dai ge kai kera tarim ge bam lu Commissioner and Secretary for Health and Family Welfare Y Kikheto Sema rang e zeu lei kerei ICU EGOV Foundation de mi kechum ge ziemne nurseme hangriak dai ge de kai kebene pesui yi na kenggai sam rang gai. Pa nurseme de ICU nia keyi tew matei kera penui ra yi zu lei na penui ta tei hemi lu lau rang kenui gai. Deuteu sorkaribe teineu kebam bam kap te Chief Minister Neiphiu Rio na HFW Minister P Paiwon Konyak au mina leune dage pemi kecham na tei lu kebui pum yi nia kai beu kera bam lei rang liasi gai. Kentak ze lang dai ne benai Soyachang Town gade rally ge bam lu Eastern Sumi Hoho rang, Eastern Sumi Hoho kang gade Kiphire na Shamator District ga Sumime kelungme au Frontier Naga Territory gade Eastern Sumi Territory de keu mpet di lau kie gai. ESH be Chief Minister dage penui de Zunheboto District gage kai nchat beu lau kie gai. Penui suibe chide heret peu mai sia lei gai. Aide Akashvani Kihui Station gade rang gai bam, hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei lu bui. Nzene Department of Land Resources Kiphire gade workshop ge mami nim kechu ta gade mipuak hi tei lu kebui jiu yi de kechu kang gade bam lu PMKSY WDC 2.0 kang gade Azadi Ka Amrit Mahotsav hengi zi gade Reporter, Photographer of Tribune and Hornbill TV Kitoka ne samrang sam kerangbe tei lu District Project Officer Land Resources Kiphire Liphechem rang kechu tarim chide kiebe au matei kechi heteu beu kera ne lei. Mami kenim ta ha rang e aide au matei mdisi pat kera ge lei rang gai. Chidau chika keguangme dage pechu peu camera tew raitube tei e mami nim kechu tei lu nzene New Market Panchayat Hall gade Kohima District Administration be Chief Medical Officer, District Welfare Officer and District Legal Service Authority, KDLSA, dung de ngua e Beti Bachao, Beti Padhao campaign bam lu chika keguangme dage kechung gai e Deputy Commissioner Kohima Sanavasi rang kechu BBBP tarim chide hename mipui na nzeu na mipui pum yi kemchi zai ha rang mrak lia kegai tage pa chika keguangme dage tarim chide lule penui kenang nzi lu lau ku gai. Directorate of Economics and Statistics Nagaland be National Statistics Day pia kere henabe nnei lu Alignment of State Indicator Framework with National Indicator Framework for Monitoring Sustainable Development Goals de kechu samdi kang gade aipau tingba de kentak ze lang dai ne benai nnei lu Department Director Nidilo Angami au kedime na chika kam keteime penui ta tei samsang na senne e tei gai lau ki gai. Statistical ta de tei ntiap si na nlum lu kebui na data petaube teibeu lu kerane. Tinglum tingguang kebam nzua Nagaland lei de keherakbe kei au tingrui keset bam Joint Director and State Nodal Officer for Meteorology Department Rongsen Lemjung laisiu tei mpak kegai ge gade rang kechu department ne tingrui harau nzeu rehi gade deucheube tingrui chang mengei e hai herak ge riak hekui e hena millimeter ge rui bam. Chide pedua mi kerei tingdau sua ruikie kebam tei bam lei bam. Kilangbe dung pia ge pei ga dei se. Nationalist Democratic Progressive Party au Uniform Civil Code tew kera dede nlai gai. Nagaland Governor La Ganesan rang kechu Bharat Scouts and Guide au non-political hename ziemne machi kepei nlai ge le rang gai. Na Kohima gade Nagaland ga District Hospital kerei kena ziemne ICU zeu le kerei ge na nurseme hangriak dai ge kai kera tarim bam du henai hachi a kade chang di ze chu lei king nei lu ze.